AWF. Ndingazazi noba ndizawuthetha noba ndizawushumayela ndizazi ndafide noba ndangandisazangoleku endizangoyindoda. Kodwa what I can say is uyaxelelwe ucelwe ukuba sicela usenze into ethile nemini ethile. Uthandabuze kodwa uvume. Ithi sawufika loo mini ikongamele ikugubungele ibe ngapha kwakho. Njengoba ndingatsho nje namhlanje I'm overwhelmed by your people ndibona apha eoltarini nasezindibeni. I'm also overwhelmed lo people ndibona nimnqiyile nimqube kunye no-black. Nengoma ke ngandiyithanda kudala out of Purple Rain kuba nguPrince. Ndicingise yona le nto kalo-purple umnqwele. But phaya this purple dibanisa ii-colours ezimbini isikakhulu, that is red and blue, which xa uthatha ngokwalaa ngoma ndithetha ngayo mhlawumbi it's passion and blood, but the blue are indicating sadness. But apha this purple unxityisiweyo apha ekhaya usignifya isizini esiqalayo ye-Advent, isizini ehamba ne-repentance, isizini ehamba ne-preparation ukuzilungiselela, isizini ehamba ne-royalty, isizini ehamba noxolo nobulungisa. Kuba zonke zanto ziqulethwe kule sizini kuba silindele nokufika kukaMesiya. Zonke ezo nto ubulungisa uxolo ziqulathekile apha. Isikakhulu abantu abangomama abakhoyo apha banxibe upepha napha kwi-AWF siyambona lo pepha. This same pepper onxityweyo signifies into ye-justice and dignity kubantu abaphantsi kocinezelelo, kubantu abahlukumezayo. It signifies into ye-justice and dignity, strength and courage against this GBV, that is this gender-based violence. Eqalwayo namhlanje bekutshiwa apha umuntu umkhokheli we-AWF kaba uthe asawuthetha khona qoba yonke le nto bendizayithetha uyithethile noxa ayithethe mna kusekho kwanto ndiza kuyithetha nje nyhani ngokwenene kunjalo. The same people ubonakalisa into ye-solidarity and remembrance, wesonke kufanele uba kula solidarity sibe ne-commitment esinayo against violence against women and children, which is usually termed idityaniswa ukuthetha kwe-gender-based violence. Zonke ezi zinto ndonganyelwa nje ngulo pepe lo ndimbonayo apha. Ndiphinde ndicinga iculo bendiza kucela kuqala njengoba kuxuthwa 55 ibinguye u-52 iculo le-Advent. Liyathetha nalo phala vesi yokugqibela itsho basijonge ntoni. No-45 bendimcingile kodwa kufanele uba naye iculo le-Advent. Kodwa into endihlalisileyo apha ku-255 ibe yilaa vesi yokugqibela isikakhulu. Le itshoyo ukuba zopheliswa iimfazwe zonke ngezwi lakho Nkosi, kwakulalo uxolo lodwa ngezwi lakho Thixo. Umuntu uzandibuza uba iphi le mfazwe? Yephi le mfazwe ndithi kwawulalo uxolo lodwa ngayo? Sisemfazweni. Imfazwe ye-gender-based violence. This term, gender-based violence, has just recently been declared a pandemic. I-pandemic, we know that is a term ethanda ukusetyenziswa idityaniswe nezifo ezosulelayo ezingumbulalazwe. Into ethi once it's declared as a pandemic, noba ayisosifo kodwa itheni ingumbulalazo. Yiyo le mfazwe ebefama sithini siyilo.
this violence is usually focused is kakhulu kubantu abangomama. The gender-based violence is violence which is directed emuntwini, any individual, because of his or her gender. But mostly, abantu abazi victims, nabantu abangomama. What we can say about this is that kuleto ndiyaqale pandemic, 27% of women over the age of 15 globally have been exposed to gender-based violence. That is globally, 27% of women have been exposed to gender-based violence. In South Africa, statistics says, not sure because some cases are reported, some are not. It reasons that 33% to 50% of women over the age of 15 have been exposed to gender-based violence. In simple terms, that means by 50. That means 18 to about 25 of them have been exposed to gender-based violence in one form or the other. This happens in a country where 86% call themselves Christians. This happens in a country where 86% of the people, of the population, identifies with Christianity. But we've got statistics which moves to about 50% on gender-based violence. This raises questions about Christianity. This raises questions about Christianity. Iphi into nguKristu wrong okanye sithi thina bazibiza ngoKristu? Because if 86% of us say we are Christians in South Africa, but kwenzeka ezinto, iphi ingxaki? There are many churches, zonke zahlukene, but zibiza bani? uKristu. Ngoku ndithetha ukugcwele FNB, zimvaba ngemvaba, zibiza bani? uKristu. But we are a country exposed to about 50%. I mean about more women older than 15. 50% of them have been exposed to violence, which is gender related. Apha kuthethaweni, this is the season of Advent. The season of Advent is a season of hope, peace, joy, and love. It's a season of hope, peace, joy, and love. Now, can we say, kunjani? Is that what we have in our homes? Is that what we have in our communities? Do we have this hope? Do we have this peace? Do we have joy and love that is within our homes and also our communities? Do those around us have this feeling of hope, peace, joy, and love? Those around us, emakhayeni ethu. Those around us, emisebenzini yethu. Those around us in our communities. Do they really enjoy this? Do they feel this? If thina sizibiza kabani? ngoKristu. The lectionary year, ndiphethe indaba ababefuna usondela apha kulophu nalopepla naphatha njani. The lectionary summarizes the theology of the Advent as the three comings of Christ by telling a season year Advent. It says in the past, Christ was our redemption. In the future, he will appear as our life. Apho sangaye siyaba nobomi obungunaphakade. But now there is the present. In the present,
kuthiwa is our rest and our consolation. Uyasebenza uthi, that is in the present, ngayo ubani umoya oyingcwele, that is ngoku. This reminds me, ikhona ivesi endiyithandayo kakhulu eBhayibhileni endithanda ukuyithetha mhlawumbi xa ndiceliwe. Njengoba ndithetha ngale season ye-Advent noKristu, the three comings of Christ. Phaa kumaHebhere chapter 13 verse 8. Ithi kule Bhayibhile ndiyifundayo, uYesu Kristu lo wayezolo usekwanguye nanamhla nangomso nanini nanini. Ifunda kanjalo. Maybe I may digress a bit kuba mhlawumbi ndichunyiswa yilento. If we look at iBhayibhile yethu, the very first sentence yeBhayibhile ithi ekuqalekeni uThixo wadala izulu nomhlaba. That's the very first sentence yeBhayibhile. And then the last sentence yeBhayibhile, the very last verse yeBhayibhile ithi ubabalo lwenkosi uYesu maluhlale kuni nonke. The very first verse, ekuqalekeni uThixo wadala izulu nomhlaba. The last one, ubabalo lwenkosi uYesu maluhlale kuni nonke. In between okwakuqaleka kokudalwa nolubabalo lukaKristu ekugqibeleni, zizenzo zezidalwa zikaThixo ezigwenxa, ezilungileyo, ezifanelekileyo nezingafanelekanga. But ekuqalekeni uThixo wadala izulu nomhlaba nathi saze sakhona. But ekugqibeleni ubabalo lukaThixo maluhlale kuni nonke. Phakathi zizenzo zethu ezingafanelekanga. The Advent isikhumbuza, isilungiselela ukuza kukaKristu. Isikhumbuza about the second coming of Christ. Now, if isikhumbuza about the second coming of Christ, thina sizibiza ngamaKristu, are we ready for that? Are we yearning for the second coming of Christ? Siyamlangazelela na uKristu uba makafike ngoku. Siyafuna silapha ngoku. Siyatsho sithi uKristu makafike ngoku xa sizibiza ngoba singamaKristu. Siyamlangazelela na. If not, why not? As a Christian. Kuba kaloku befana uyamlangazelela uKristu makafike nani. If not, why not? Mandiye kwizifundo zethu mhlawumbi ndingafuna ukuzula kuzo ndizawuthetha. Isifundo sokuqala, it invites us to go with God. Sithi esasifundo, yizani siye entabeni kangekhoyo, endlini kaThixo kaYakobi. Sihambe sithi yena wosifundisa indlela zakhe ukuze thina sihambe ngazo. Yizani sihambe ngokukhanya okuvela kundikhoyo. If sijonge that is the second coming, we are invited here. Uba yizani siye kundikhoyo. Kuthiwa yizani sihambe ngokukhanya okuvela kundikhoyo. Kwesiya sesibini samaRoma, umpostoli uPawulos uthi ubusuku buhambile sekuza kusa. Masahlukane ke ngoko nemisebenzi yobumnyama. Sixhobe ngezikrweqe zokukhanya. Masahlukane ke ngoko nemisebenzi yobumnyama. Sixhobe ngezikrweqe zokukhanya. Now, each and every one of us olapha ufanelekile uba azibuze uba uphi yena. Ingaba uhamba ekukhanyeni na? Uhamba ngokhanyo na? Wahlukene na nemisebenzi yobumnyama? Imisebenzi yobumnyama bazalwane bam anizuyixela nini ngamaKristu. Niyayazi imisebenzi yobumnyama. As Christians, you know the do's and the don'ts. Izinto ezilindelekileyo kumKristu nezingalindelekanga.
uPawulos kwesifundo sesibili uthi masahlukane nemisebenzi yobunyama sihambe ekukhanyeni. Now we've got this gender-based violence. This violence against women and children. Where are we kule mbude thina as Christians? CPT. This begins in our homes, from the saddle to the cross. Iba into encinci, ibe into ezinkulu le gender-based violence, izinto ezininzi. For instance, Manola Mom, you do have gender-based violence. It's SRGPV. That is school-related gender-based violence. Ikhona ezikolweni. Through bullying, through sexual harassment, eyomnye umfundi komnye umfundi. Ngendlela oziqondayo nongasiqondiyo. You do get this gender-based violence. Ininzi ekuhlaleni phakathi kwabantu abadala. Njengoba benditshilo uba zizinto ezincinci ibe zizinto ezinkulu. You get things like stalking umntu. Mhlawumbi ngefowuni or something like that. That's harassment, uyamharasa. Physical violence is izicacele yona. You also get forced marriages. Sezanqaba but zisenzeka. Because remember, ndithethe ngayo globally and also ndathetha ngayo nationally South Africa. Because globally, kwamanye amazwe isenzeka into ye-forced marriages. That is gender-based violence. There is forced abortion. Forced abortions. Those are part of gender-based violence. But the worst of them is rape. Also is of the gender-based violence. These are caused by gender stereotypes. Where in law uthi indoda fanele uba ithi umuntu okubanga fanele uba athi ingulowo ufuna uziva ubunganga bakhe. And also into eyandisayo, that is this gender-based violence, we can say it is the lack of institutional protection. Yes, ikhona imithetho, but ufumanisa la mithetho targets, let's say into ye-rape, it targets into violence, but as a collective, that is this GBV, it fails to capture it as lendo e. So you also get that. You know, this reminds me of a story. It's a story from us here, Shumayana, but the story of Amnon, Utamare, Absalom, no David. That story is found with Samuel in verse 13. It's where Amnon raped Utamar, who was her half-sister. But what happened there was that Absalom, the brother of Tamar, why was Pindezela later, Amnon. But Ulendo, David got to know, but what he did not take any action. A village, London. You get the story. Sika Abraham, Usara, no Hagar. Uagare uthethwa ngaye uba uzakwenza lento enze lento. She is voiceless, but ungumntu otheni okhoyo. She's a woman who's there. She's voiceless, but ungumntu otheni okhoyo. Ekugqibeleni wakhutshelwa, walahlelwa ngaphandle. Kwagqitywa ngaye ekhona. It's ibabuhlungu because it was Abraham, utata wokhona, ethetha noSarai egqiba about this woman ekhona, but she had no voice. We've got to David. You know how Israel adores David.
kept silent when a woman was raped engumntana wakhe. This tells us, bazalwane, intoba there are no heroes in the Bible. The only hero is Jesus. That is the only hero that is we have. There are no heroes in the Bible. I said, ithi iBhayibhile eqaleni uThixo wadala, ekugqibeleni ubaba lobathi lukaKristu. All in between zenzo zethu ezilungileyo nezingalunganga. The hero esinayo eBhayibheleni is Jesus, whose second coming we should be yearning for if siyakholwa sinelisekile. uYehova wamva uHagari ekuhluphekeni kwakhe esenhlaba wathumela isithunywa. Ndiyabemba the only hero is Jesus. uHagari laa ndawo wabona kuyo wadibana nesithunywa wabana kuye noThixo, wayithiya igama which is El Roi, Lahai Roi, that is West Rebele, ethi uThixo undibonile. uThixo undibonile. uThixo obonayo. This is a word of encouragement to those of us who have been exposed to gender-based violence, who have been abused. uThixo unguThixo obonayo. Masibambelele apha, sondelele. This thing lesisho that is kuba buhlungu truly ukuthetha ngoAbraham, uthethe noDavid, uthethe ngoLobes if they were complicit kwi-GBV. I cannot say they are or they are not. Andinzulanga kwi-theology for uba ndibe ndiya-analyze kanjalo. But it raises a question because bayaphula kusenza manje. And kufanelekile sithethe ngazo. There are dark areas in all our lives. So, some of these areas, they arise from the things we do. Some from the things we say. The things we think. And the indulging of our lower and self-centered wishes, if I may say. Siziyekelele. Sifune ukwanelisa iminqweno yethu engasindawo engendawo. All of us, we've got those places as well. Sifune ukubonakalisa njengoba besentshilo kuqala ubunganga, ukuziva ubunganga bethu phezu kwabanye abantu. That is why ngokwesasifundo uPawulos implores us. Uthi masiziphathe ngokundileka njengabahamba emini, singabi sezindlwaneni nasekunxibeni, singabi namona nazikali. That is our behavior should not be as if sisezindlwaneni nasekunxibeni. What is expected of us? Kukuhamba ngokundileka njengabahamba emini emthelelezweni othe qho. Uthi uPawulos, inkosi uYesu mayibe sisikhokho senu, ningasilungiseli isimo senu esonakeleyo ukuze nanelise inkanuko zazo. Let us try and avoid that one. Isimo sethu silungiselele inkanuko zethu. Because that satisfaction esifunayo of our self-centered attitude, of our self-centered appetites. That is what leads to some of these ills in society. More so this one, a related that is to violence against women and children. Paulos implores us. Lastly, Evangeli calls us to be prepared. The last verse yala Vangeli endizawuqala kuyo reads as, nani ke ngoko hlalani nizilungiselele kuba unyana woluntu wofika ngexesha elingalindelanga. Unyana woluntu wofika
Now what I can say is, how do we prepare? Sizilungiselela njani? Indlela zozilungiselela zishunyayelwa apha icawe necawe, inkonzo ngenkonzo, ngendlela, but zonke ziya ekusilungiseleni uba ze simanyane noKristu. What I can say, what we need to do, we need to develop our relations with God, our brothers, our sisters, based on caring and unconditional love for all. That is what we have got to do. We've got to develop our relations with God, our brothers and our sisters, based on caring and unconditional love for all. Again, uba ndingahamba ngo-caring, ndithethe ngo-unconditional love for all, ingayitshumayelo yangemini. But that is what is expected of us. We need to learn how to find God, to find Jesus in every person and in every experience. If we try to find Jesus in every person, in every experience, we need to respect every person as the image of God. If you respect the other person as the image of God, awuzozenza ezinto zimanyumnyezi zingafanelekanga. If in our words and actions, in our daily lives, are full of the Spirit of Jesus, if all that we do is filled with the Spirit of Jesus, then that means we would have prepared. But let's try and find Jesus with the Spirit of God. If we do that, then we will have prepared. And the Bible says that all of us, as AmaKristu, we are charged to walk in the light of God. Zonke zifundo zithetha ngokukhanya kukaKristu. But let's walk in the light of God. In the guilt esikuzo esizimelayo icawe lecawe, zikhona injongo kwezaguilt, and most yezanjongo zikekelele ekuqiniseni isupport kwi-communities nasemakhaya. Ziyasikhokhela, ziyasixelela uba kufanele uba sibe senza kanjani. Ingake ubabalo lenkosi lukahlala kuthi sonke. Amen.